Guðrún Brá Björgvinsdóttir, Íslandsmeistari 2025 til hamingju og viltu segja númer hvað þess Þessi númer 4 til að jafna pappa. Já, ég hitt hann í dag og hann var einmitt að hugsa það sama. Hann mjög ánægður, potið. Hann byrjar að æfa sig fyrir næsta Íslandsmót. Já, en þú varst 5 höggum á eftir Huldu fyrir loka daginn í dag. En þú byrjar með miklum látum og ert búin að jafna við hana bara eftir 2 hólur. Já, ég geri mjög vel hérna fyrstu 2, fæ 2 birdie til að byrja með og á móti gerir hún smá mistök. Þannig að ég búin að ná henni bara hérna eftir fyrstu 2 og svo þetta bara frekar jafnt svona þanga til held ég á bara 16. Þegar ég geri mistök. Já, fær 2-faldan skolla á 16. Og næ svo reynda bara högginu strax aftur tilbaka á 17. Þannig að við erum jafnar fyrir 18. Já, höggið þetta á 17. úr glompunni var rauninni frábært. Það var mjög erfitt högg. Sko, geðveikt högg úr erfiðri stöðu. Og þetta rauninni kannski leit ekkert alltaf vel út fyrir þig. Þetta leit ekkert svo vel eftir, þannig að eftir teighöggið á 17. Leit þetta nú ekkert eitthvað frábærlega út, sko. Þannig að það var gríðarlega mikilvægt að þú skildir gera þarna og svo náttúrulega jafnast 18. og þið farið í umspil. Já. Hvað hugsa maður þegar maður fer í svona umspil? Heldurðu bara áfram með sama? Já, bara sama gameplan og bara, já. Það lítið hægt að hugsa. Maður verður bara einhvern veginn að ná að halda sér rólegum og eins rólegum og maður getur og bara, já, reyna að gera sem minnstu mistökin. Þið voru reynda báða mjög svona, myndi ég að segja, þið ekki að sýna mikla tilfinningar yfir slæmum höggum eða slíku, og þó þið svona, maður sér að þið eru ánægðar að fá pútt ofan í og svona, hugsaður það að stilla hugan? Sko, persónulega finnst mér það henta mér betur að vera ekki í of miklum sveiflum út á golfvelli, að halda mig bara svolítið svona nútral, hvorki upp né niður. Mér finnst það bara orkusparnaður, en það bara ég. Já, eins og til þess þegar þú ert komin aftur, já, eins og við segjum, í skuld þarna eftir 16. Þú fær 2-faldan skolla þar. Þetta eitthvað að, þú bara búin að gleyma því, svo bara næsta högg og... Það ekkert hægt annað þótt ég var alveg mjög svekkt. Þetta var leiðilegt líka því ég átti fínasta uppáshögg og ég enda með að stoppa hann í brekkunni sem ég hélt bara að væri ekki hægt, sko. Og hann lá bara mjög illa þar og slæð það svo sem allt lagi en fer eiginlega í meiri vesen. Þannig að þetta var svona, já, bara erfitt. Já, en hvað með hólur eins og, þú veist, 11 og 12 og hólur svona á móti vindinum og náttúrulega það var bara ógeðslega erfitt. 13 líka, já. Þetta var bara, seinustu 3 dagar voru bara mjög krefjandi. Fyrsti dagurinn við vorum mjög heppin, það var lítill vindur, en ég get alveg sagt að, þú veist, ég frekar svona meiri sjálfstraust í svona veðri, þú veist, þannig að ég veit ekki, það gæti hafa hjálpað mér. Og góð tilfinning að vera heimavelli? Já, bara geggjað, maður svona fann að fólki var með manni og auðvitað hef ég alist upp hérna þótt að náttúrulega seinni 9 eru búin að breytast mikið. Hvað svona tekur við? Þú ert búin að vera að berjast í atvinnumennskunni og ert búin að vera að spila og allnokkrum mótum á Evrópumótaröð kvenna í sumar. Hvað framundan? Ég að fara til Svíþjóðar næstu viku og bara næsta European Tour mót þar. Svo ég svona smá, það svona óvíst í hvaða mót ég kemst inn núna í haust, þannig að ég verð bara að sjá hvað gerist og já, það verður bara komið í ljós. Hvernig að standa í þessari baráttu? Það erfitt, en það ótrúlega gaman líka og já. Þú fórst til Suður Afríku snemma árs og varst að undirbúa þig. Fannst þér það virka vel? Já, það fannst. Ég elska þetta land meira og meira þegar ég fara þarna oftar og bara geggjaði golfvellir, geggjuð aðstaða og bara, já, æðislegt. En golfið þitt svona, nú ertu búin að vera að spila með þeim bestu í Evrópu í vor og sumar. Horfur einhvern veginn á þannig að sérðu eitthvað sem þú þarft að bæta sérstaklega? Svona púttin hafa alltaf verið svona það sem ég get unnið mér högg inn
en ég bara búin að vera að vinna mikið í þeim og vonandi skilar það sínu. Ertu búin að vinna í öðru, högglengdið eitthvað slíku, þarftu að huga því? Nei, svo sem ekki. Ég bara svolítið kannski yfir meðalagi í því. Þannig að högglengdin svo sem ekki eitthvað sem ég hef verið að setja eitthvað mikið eitthvað fúss í, en já. En gaman að fá titil nr. 4 og jafna við pappa. Já. En Íslandsmeistari í golfi kvennaflokki árið 2025 á 294 höggum samtals úr golfklúbbnum Keili, Guðrún Brá Björgvinsdóttir.